Wahala be like bicycle, my people. Another sugar daddy don still go down. They never talk the one wey happen before. Another one come still happen again. They never talk the one wey happen before finish. Oh! Good morning, good afternoon, good evening, based on where you are. My people, wahala no dey finish at all. Wahala no dey finish o. The one wey happen never finish for ground. Another one don still happen again. Another sugar daddy don still go down. This one no good at all. E no good. No be the kind news wey we suppose to dey hear. Na good news we suppose to dey hear. Say this one happen, so this thing happen. Everybody go dey rejoice. You know, everybody go dey comment better comment. This one now wey go down, I feel for am o. You know, as that first one happen, everybody dey talk, sugar daddy should retreat back. They should go back to their wife. They no wan hear. They say they wan continue to dey do. Nobody know when e be turn o, when e be next to sugar daddy. Make una listen, make una retreat back now. Nobody know when e be im own turn, when e be your day, you no know. Make una retreat back o. You people should retreat back now. Because as I dey see this thing, this thing, e be like say this thing no wan stop. This thing wan continue to dey happen. Dey kpai kpai, dey kpai kpai anyhow. Kpai kpai no come dey hard again to woman being. I no know, I no really understand. Any life, e matters a lot. No be the one wey dem go dey kpai kpai life. Abeg, outside chick, make una take am easy. Make una no dey kpai kpai person again, because this thing no good at all. You know, I know say no be all outside chick. Some go see sugar daddies, some go value am. Some outside chick, they go dey happy. They go dey happy, dey put for their top. They say, "Ah, this man dey pay for my school fees." I no come know this, all those one where they for dey come out now, come dey kpai person papa. E no good at all. Make una still get conscience. As that person be, na so una life still be. Una value una life. Make una still value that person life. I know say they don tell them, they no hear. And there's some sugar daddies. They should value their wife. Make they value their wife. Make they stop to dey cheat their wife. Wetin your wife get, na the same thing that one wey dey outside still get. No different. Different no dey. That rabbit hole, that mouth of rabbit, na the same thing wey your wife still get, that tomato so. No different. I know say some go dey talk say, you suppose no be okro you go dey chop. You suppose to mix am with egusi. Wetin you dey mix? As e come be like this now, sugar daddy life no come dey safe again. Una no wan go back. Una no wan retreat. Abeg, the rest wey remain, you guys should retreat now. Make una retreat back. Make una go back to una wife. Make una go back o. Prevention is better than cure. If na so, that money wey una dey use take dey clean up outside chick, una go dey buy them bone straight, Romanian hair, I no know, I no know. Whether na, I no know wetin I wan call am. Coiling hair, this one, this one. Make una use that money take buy una wife coiling hair. Make una use that money take buy una wife that bone straight. Make una use that money take buy trouser give una wife. Make una use that money take buy handbag give una wife. Make una use that money take buy shoe give una wife. Make una use that money take buy trouser give una wife. If na so, na that bag, that packaging, clean up. Make una use that money take clean up una wife. Make una wife for look beauty. Anywhere wey una dey go, una go carry una wife follow body. Una go put am for, or una go pack am go anywhere una dey go. To save una life. Make una save una life now before it's too late. The way wey dem dey take dey kpai una now, e be like say as dem take dey kill, wetin I call am, chicken, Christmas fowl, you know, Christmas fowl, chicken. Na so dem take dey kpai una. Una understand? Dey kpai una, dey comot. E no make sense. E no good. E no sound well for ear. Say sugar daddy don kpai. This one don kpai. E don kpai, e don kpai. Dem kpai am. This one kpai am. So, make we still dey hear good news. Make we dey hear good news. We go dey receive good comments. Everybody go dey smile for the comment section. No be kpai, kpai, kpai. E no make sense. Una no see this man so, E-Money, as he take clean up him wife, he clean her up. If you see that lady, e be like sweet 16. Anywhere wey e dey go, e dey carry am dey go. E dey carry am dey go because e clean her up. No be say you go marry, after you don born one, you come born two, you go dey look am second hand. This one no good again o. E don fat, e don jojo, e don do this one. You go say na outside chick na e go favour you. Any man wey dey do this thing, just mark am say, "Ah, I no know when be my turn o." You know, if man last, na woman hand na e dey. Una no dey reason that one. Una no dey think. Girl, person wey you no know, you go just carry am go hotel. You go dey sleep for there, dey snore, gron, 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 gron. Dey snore. You no know am before, you just carry am go. Ah, I no know as I wan take put am. This thing, e dey vex me for body. E dey pepper me for body. Make sugar daddy, make dem wake up. Make dem wake up before it's too late. Make dem wake up. Make dem dey clean their wife up. If na so, I know say some, dem go come go outside now, sugar daddy, because dem don catch new rabbit hole, new mat wey sweet. Dem go dey lie, dey give the lady say, "My wife, abeg, e mess small, I go pursue am comot. E no sabi cook, e no dey do this one, e no dey sweep, e don fat, e don do this one." Because say you see new hole, you see pino pino, new pino pino, you go dey lie, dey give am everything, dey judge everything, dey give am say your wife no good. Na she dey go on the way. You go tell am say, "We move." Later now, you no come carry the lady move again. The lady no vex. Abeg, sugar daddy, make una beware, make una beware. Honestly, honestly, make una beware. Make una settle down, make una take care of una house, una home. You don born Gillette, you don born, I don't know whether na Titi, you don born every, every, every. You don born boy, you don born girl, you don born everything. You still dey go outside. Wetin you come dey find for outside when your wife no get? Make una try to clean up una wife o, if na so. If your wife too fat, carry am go gym. E go gym. Na so, everybody now don dey gym. Make una stop all this thing. Make una value una wife. Make your children for grow. You go come see him papa where he for old, where he for old, when he for get green hair. for hair. Ah, this one na my papa. Ah, my papa don old o. My papa kpai so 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 age, 160 years. Ah, my papa too last. You know? No be the one wey una go dey kpai dey go like age of 40 years, age of so so years. You know, e no make sense. E no sound well for ear. Make una try to dey secure una life. Abeg, na I dey beg una. The rest, you guys should retreat back now. Make una try to go back to una wife. Retreat now. Retreat. Abeg, make una sorry for this smile. Okay, okay, guys, let me leave you guys for you. Okay, guys. Okay, my people, quick one. I be dey forget something. Abeg, make una try to follow me on this my YouTube, Amebo Show. Okay, guys, thank you, guys. Try to share my video, like, comment. Okay, thank you so much. Appreciate you all. Bye bye.